siis hakkasid inimesed ära kaduma. See oli 40 juba. Minu isa leidis siis Liivimaa hotelleri, siis ta oli Kuperjanovi näeva Tartus, leidis oma sõbra aumärgid sealt liivase eest maetud, keldrisse maetud. See sõber vangisati lasti maa seal keldris, tapeti ära. Ta oli kõrgem sõjaväelane, ta oli kapten või major või midagi niisugust, ta oli. Isa nimi oli Karl Kimmel ja ta oli Kuperjanovi postipataljonis, ta oli Tartus pärist ja reaalkooli õpilane. Kooli tänaval oli elas Miina Härma. Ma olen Miina Härmal külas käinud, sest ta oli naiskodu kaitses ja oli minu ema sõber. Juuniküüditamine oli hirmus. Me olime siis Rõngu vallas ja seal oli siiski see täitevkomitee oli nii mõistlik. Seal teile viidud ühtegi, mopiga viidi noori poisse ära punaarmeesse, see oli ka kurb. Aga seal ühtegi talumeest omaniku seal tümbruselt ei küüditatud. Siis meie teised sugulased olid Valgjärvel, minu abikaasa sugulased ja Otti talus ja aeti need sealt välja ja taheti isa kinni võtta. Isa põgenes ära ja saad peitsid. Eri taludes läksid lahku, et terve pere koos ei olnud. See oli vanaisa tegelikult, keda nad otsisid. Ja tema tütar oli 5-aastane Tiiu ja siis tema oli vanaisaga ühes talus peidus seal. Ja nad leidsid ta üles ja siis ta tõstis selle 5-aastase laps üle aia, ütles mine, ütle vanaisa viidi ära. See 5-aastane tüdruk on mulle ise rääkinud sellest. Ja need aeti välja sealt alustas, et albumid võtta, aga mitte midagi. Ja see oli üks kommunist, kes nüüd üles andis. Ja pärast, kui Eesti vabaks sai, siis elas seal Savennas koloosi majasse mees. Ja meie sugulased nägid vanaema kootud vaipe tema seina peal veel. Ja ta ütles niimoodi, no mis sa siis said sellest? Sa said ühe väikse toa koloosis, et ta meid ära andsid. Ta ütles, teeksin veel. Ma teeksin veel seda. Ta ei olnud üldse kahju. Venelased, saksas ei puutunud naisi, nad olid väga viisakad. Ausalt võibolla juhtus küll, juhtus kindlasti kuskil võibolla mujal, aga Eestis nad tõesti ei olnud. Naised läksid ise vaba tahti, kui ma tean, me olime vihased, me lubasime Eesti piiril seista, kes saksastega väljas käisid, siis me ei lase sisse neid enam. Aga venelased hirmsad vägistasid naisi, see oli nende sõjasaak. Me olime ühe rongi peal ja saksased, me rääksime eesti keelt ja saksad said vihaseks, need, kes teised rongis olid, et mis te seal räägite, bla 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 bla, ja nad ei saanud aru, mis me rääkisime. Ja siis üks saksa sõdur tõusis püsti ja ütles, et olge te õnnelikud, et te ja hakkas meid kaitsla. Tema oli Eestis olnud, see pärast ta rääkis. Ja tema rääkis, mis Berliinis tänaval võeti trammi pealt naised maha, meeste silmad ees vägisesid vene sõdurid naisi. Ja siis mul oli üks abiline Viinist, venelased Viinis ka sees, panid kuuma pliidi peale istuma karistuseks, kui nad ei tahtnud koopereerida endega. Põletasid neid. Ja siis oli põgenike laagris, kes kätte jäid venelastele, oligi niimoodi. Siis oli minu üks väga hea, ta abikas oli ka arst Võrust ja ta oli väike tütar kaasas. Siis teised panid tale vana inimese riided selga, ta oli 21-aastane. Vene sõdurid tulid sisse ja otsisid noori naisi, siis nad peitsid teda, et nad kätte ei saa. Minu vend oli ka, ta läks ühe laevaga, Eesti sõjaväge oli seal, ta põhjanes isaga koos. Korjati siis kokku kõik Eesti sõjaväge ja pandi sinna Neuhammerisse, Eesti diviis. Jaanuaris juba hakkas rinne lagunema ja tuli saksad. Saksas jätsid Eesti diviisi sisse, põgenesid eest ära. Ja siis need viidi Poolasse ja kõik need noored poisid, 17-aastased ja 16-aastased. Viidi Poolas, olid Poolas laagris ja seal olid päris lahtine, see ei olnud nii paga valved. Aga kus sa lähed Saksa sõjaväes, kui sa lähed välja sealt teiste hulgast, siin lastaks maha. Ja sealt viidi nad vorkutasse kõik. Maikuuses lõppes sõda ja nemad
nad olid natuke aega seal vangilaagris, mitte kaua, võib-olla mõned päevad ainult seal Vene laagris. Sakslane päästis need ära, see oli ise arst ja viis minu venna jala pärast, viis ta haiglase ja isa sai kaasa minu kui tõlk, eks ole. Ja niimoodi nemad siis kõndisid ja küllab nad said rongi ka aega, see rong, mis tulid Zappendorfi, nad need rongi pealt tulid maha, kaubavagunist astusid maha. Või oli, ma ei teagi, mina ei olnud seal juures, mu ema oli seal istus, mina olin teises külas seal. Kui see pommitamine seal külas oli, siis oligi minu ema puhastas need kivise ja vaatab, kaks pätti tulevad rongi pealt maha. Ja üks lonkab ja tundis ära, see oli mu vend. Ma olin käinud enne juba, ma olin 73 käinud ja 75 laulupeol. Sest et meil öeldi niimoodi, et viige oma lapse, meil oli palju punaseid ülikooli professorid, kõik ütlesid, kui tore on ikka Venemaal elada ja kõik, nad ise ei olnud üldse käinud seal. Ja kui käisid, siis neid näidati, viidi kõige paremates hotellidesse ja joodati kõige kallimaid viinasi ja pool purjus, kui tagasi tulid. Ma tahtsin, et mu pojad tuleksid ja näeksid Eesti elu siin enne, kui nad ülikooli lähevad. Või, ja teine asi oli ka, et sovijad, nemad kinnitasid, et meie oleme nende kodanikud ja meie peame, nemad, meid peab välja antama nende kodanikud. Mina sündis vabas Eestis, ma ei olnud sovijate kodanik. Ja ma tõin siis kõigepealt oma vanema poja, kes oli 16, siis on veel, nad ütlesid, et võivad armeesse võtta, punaarmeesse, kuna sa kodanik, sa pead tegema oma aja ära. Ja siis me olime 5 päeva tookord siin ja siis ma tõin teised poisid 1975, see oli laulupidu. See oli minu teine laulupidu, esimene oli 1938, kui ma laps olin ja see oli mul 75 oleks peaaegu läinud löömiseks siin laululäljakul. Oli üks kommunist ütles meile niimoodi, ärge minge esimesel päeval, see on puha propaganda, minge teisel päeval. Ja me tegime seda ja siis tema, need on teil 4 sugulased seal meie linnas Vancouveris ja nad katsusid väga kenad meie vastu olla. Igal juhul me olime lauluväljal siis ja kui lauldi mu isama minu arm, rahvas tõusis püssi ja nõttis, ja siis selle järgi pandi Outu Lenin. Ja siis tuli, rahvas ei tahanud ära minna, laulukoorid ei tahanud ära tulla. Lava pealt ütlesid, et Ernesaks tuli juhatama, Ernesaks ei julgenud. Siis üks noore mees tuli ja nad olid 2 tundi veel lava peal. Ja siis pandi niisugune hirmus lärm muusika sinna, et see segaks need lauljaid. Ja üks vapper mees läks tronis sinna torni, kus see tuli on ja lõikas traadid läbi. Ja siis tuli KGB, tahtis seda arreteerida ja see oli 10 paksuselt mehi olid rõngas selle torni ümber ja ei saadud kätte. Ja siis laulsid noored mehed oli väiksed süpsust kaasa, vaaks Eesti meri ja neid ei võetud kinni. Ja nagu see Laar ütles, rääkisime ja siis midagi ei juhtunud, see oli 90 ja rääkisime veel ja ei juhtunud ka midagi ja niimoodi laulsevad ovaks Eesti. Ja see oli nii näljakas, ma aviga saan ütelda, et küsime see Volli käest, mida ta tahab, mis neil vaja on. Ja see, mis Volli küsis minu käest, siis tolmu imejad. Tead, neil olid korter nii asju täis, et nad on liikuda laadis tolmu imejad saada ja see oli moes. Aga siis õnneks on muutsid meeld, et see televiisor. Ja see vaesukes, et nad ei saanudki see televiisor nii kaua vaadata, surid ära enne Volli ja siis Alma tagant järgi. Ja üks teine vana inimene oli ka meie San Francisco sõbrad tuli küsisid, selle õemehe käest 85 aasta sünnipäeks, mis sina sünnipäeks tahad, ta ütles traktorit. Ja kujuta ette, nad ostis seda traktorit alla. Tead, see oli suure staatussümbol, et sul on traktor vaja. Ja keegi nüüd üks meie teinesugune seal vana ansas, neil autot ei ole ja ta käib piima toomas traktoriga. Nüüd ma jätan Eesti ka jumalaga. Ma olen juba 86 aastat vana ja enam ma laulu peale tulla ei jõua. See oli 5 aastat, siis ma olen 91.